You say you wan come use am bring me down. Or Sylvia, mo come dey saga Sylvia. When Sylvia eli mese one, ya ere do asaga e. I no dey hear the name. Enogie one of Dutchland or Ganyagano. Sylvia hail me come give you. Say me I come saga Sylvia. Must one soon one. Where? I say, my get here, get here, must one. I for not give you must one. Eh? Sylvia, give me a lot of accolades. Hail me come give you. When you do saga in soon. Enogie one of Dutchland na where are Nuzaga wagmo. A Sylvia ka pe ni 4 days ago. Go to Sylvia Edo Blog TV. Go there 4 days ago. I beg you, pe ni even we think we na your. I just come debunk as I don't fair do. No, I do get me pe yin ya ni. Mao, e pe la wa di kwe amu e. Ikwe mo ma gi e ki. Egbe rubbish we na me meti we. Igbo mu ye no ra da wo we. Ido we are second wife. Imu second wife for mu me na. Imu second wife for mu me na. Vini be kana ya eti nwa e. Vini ya eti gba ri me e. Ma o kan gba ko stay ku gbe vini ma ro na. Kore de, kore no de. E ma no we 30 years anniversary. No we we e busy no. You know, you will not fit stay with woman. Any man will not fit stay with woman. You are not yet a man. Until the day you stand and say you want to stay with a woman, then you can be a man. Why so wagmo? Your aim and purpose of going to carry another small room where you dey, na for you to dey see they do bad. Ori me gba me, ori me me gbe nwa radio ni. A ori yet see family ya ima ni ya mo small room we. Eh? When you go by bless him, say. I go so by say, imi go Facebook. Ive mi e kere kere. Iwa me gbe me. Ya ti a pay ye 400 euro eh. We Germany man, you dey my flat. Ime ya sala vien. Me no even need to even carry herself because the me a girl we buy very on the base wey we get na classic base wey be see the tight. The girls, the bam. Ori me mu me mu we. Amana me venu zese kiana we we. Wa we we nye ive tala dia. Okwenu yata we no ge bolo me. Ive de dogwa, ive nwa. Nonsense. Wa sun wagmo. A lot of girls, they see me yesterday, they say, "Epa, that boy na fool." Fair, fair babes. When you say, "Okay, no man wey not this, no man wey perfect." Somebody like you, now if me and you go some kind bad happy now. Me wa me baby no mu any me. Where me? Who me because why? You don't use your mouth to destroy your career. Tiki say na all those women you dey destroy. Who I give kpekus? Eh? If that one no know you say na Ovi Yoruba. Na that Ovi Edo go draw am back say, "Oh, you wan go give kpekus?" Frank Omozuo, you urere o. Na next tomorrow you hear I think knack you. How your toto dey smell. You don already destroy your image. Why we to rain? Yamwe, I call better fast amwe Guinea man. Wa go yo. Wa go yo nu ye nu wo wa wa mo nu gbu e. Nu zaga. You don cause a lot of people pain. Aye wa kino tana tana. Oyere ki ogwa, nuga asaga yi ti adulterous ba. Mado yo yere nu zaga. Adobo mi ewe, mi abe we re mare du me. Eh, mama, you don't know the story. Ere mare du me, fo fo chua. Ewe ni je were, ere ma. Wow, very ma. Well, we happy now. Well, we happy now. Very ma. Inagbeba, Inagbe, I'm not coming out today. Ina you calling me wo wa. No ge no na. Ah, yesterday you go party. Today na for our own na. Why you talk like that? How very after we had to like video. Eh, come, okay, you do mad way saga do one live on na pa on na pa. You know the way people take value me. I where? I where? Who knows you? Ozuo. The mo where I must see very who e mo kune. Isi ga ke no so no one 2 months, 3 months pregnant in hospital. Mama ti we see wa mo kune. Ya mo de dey wa. What I marry my choice. My choice. You trust when you marry no? I go fear your trust in it. Mama ya ti we ye. This get one and audio na phone. I go fear your trust in it. Mama ya ti we ya ti we. Then I play the audio finish. Eja. Okay. Kakabo, kakabo, kakabo. Ọmọ dị possible, eja. Eh, far far, and e come costly be cold time. We no see her, we no see after that October next year. And then we ain't your imagine say my do we really make you or not. Kakabo, kakabo, ove wese, ove wese. I make a ya must manana mi wa must masa ove wese. Wa mu kwone a. Ah, okay. Ore page wa. Eh, problem. Ah, okay, okay. Problem. Ya, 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 leave iPhone, but ya like page other phone when you get. So ya we rie no ba we, ya try ni rie no ba we. We ba ni si ba make na. Oh, my problem. Problem. Okay, problem. Mama ya wa we ma, mama ya wa we ma. Oh. Again, no we gi here to ma patronize me na again. Gay, ite, gay. Ibere, mutane, okay, very on, mutane, oteme ne here, owa leluwa kakabo. Eti me leluwa. Ibe leluwa, elo gi eteme, ma ge wo no, i ge wo no, o wa mu me, understand. Osie. O wa mu me, and beside you, wa like the way we wa ya wo. But no na wa we saga ni, o wa wa mu me we. Facebook wa different for reality kakabo. Eja, eri o je sha, o ma bege, we ta ma me na problem ero. Ti ge video wa, wa we ge, we gbe so. Really? Thumbs up this video, guys. Share this video for me. No what ni ke pe no no see my people. Una hear any bad thing there? Una don hear any bad audio say, you know, ya you know that way. You know how the marriage don do, but you don hear am. You hear am? Ah, so wa mo. Okwa na dagba fi audio. Amesu akpodio. Omozwo. The more you play audio, the more we will come here to debunk. But na adulterous. We had to tell me adulterous women. Na adulterous igbo. Nuzara. Mogu. Mo continue. Wow, mini we ere no jere live video ere yo jere to ka kekere yo. Ja, ma bege nya, ma we na judge. Bege nya. Iye no ra ati ame phone. Omozwo. De doge, ogbe di ne iwodo. Omozwo adane. They see the audio. Audio na ugwe do ya de gbe disgrace gbogbo. Audio na ugwe de le gbe do ya, in fact, na ni ata in short. Because audio ugwe do pe na is a no-no audio, is a no-no, is a nonsense audio. A nonsense audio no. Audio dey make, dey, e no get meaning. Wetin dey this audio now? Why dey o? Why dey o? Why dey o? Wetin dey audio now? Oh, come here with Tiameva, where I get good mind pass her. I gele gele. Oh, come here with good mind. But me, if I call you my own, now all my body I take dey play with you. I say you betray me. Ofo ni ana lenu. Wa sun wu agmo. I say dey plan dey go. Me my beg audio agmo nu we pe si nya. Or we mama, my wife for come disgrace me. What that for me now? O ma dano, ide. You know that is giving me praises. Why do I tell my way? No give. Don't give me no, no, no ta. Wetin you want talk? Everything we una talk, e dey with Sylvia too. Wata nuzaga wagmo. Wa o wa wagmo. Audio ni mi amuri ayi wobo. Audio agmo. Audio agmo na. I wish better thing dey na my fans for don even dey paro. No give, let's be sincere. And again now, whether them, we not, this is just a normal discussion that you can even discuss outside. A normal discussion that you can discuss outside. Nonsense. Wa zaga wa gbon. Jojo wa from afar. Ose ina we ne gua. Akọ no ya se ti end up with awe me na e. Only wa tai we, o we get na. Get that gua before. Akọ we wa ya gua me na. Wait, wow. All right. For those of you that is saying, "Why did she record my wife?" Let me tell you the reason. Omozuo dey date am. Omozuo na him boyfriend. And Sylvia na don go tell Omozuo say he know Mama Nora. All you know where if you want, make I believe say you really know her. May I record that come for me? Based on say Sylvia don still dey record them for phone. Wey e be say the small small audio wey she dey release now for her. Sylvia wey you aware now, how you go dey give, you no want me, that's how you go dey collect, you no dey give back. Now you take do wetin they do. And to me, this audio is nothing. You get audio there for the sort say, we record on ya, why ata, but una hear any bad thing about the audio, my people? 1,200 now. Una hear any bad thing for that audio? So, they no hear no agbele bi ma wa ba we, any, no water. Audio na ka pe 4 days ago. We dey gbe do pe. Omozuo, ove garo, be nu zaga wa gbon nu sun. Nu wele more progressive, we can to gbu we. Because me know say you no like those people. We are going to do gbu we kan kuna. Oh, wa lo gbere no gbu we kan ko ni. If you like me, everybody destroy you. Ya ye mo we. Ole mi wa kan mama you gele, gele mo wa mo we jeke. Ozuo, egwe, egwe na wi ame gbe. U stay here once more we we bo, wa gbon fo. Wala don wa advice okpia, wa advice oku, wa advice e ma no maso gbe. E mo ro. Mi agbegbe wa na bana, i ni ado ati papa. Awo ni opa no, ose me ya yo. Awe papa ni mi meti me na no. Ose me ya yo. Ya ni bi asa rest na agmofi no wa. Ibi asa rest na agmofi. Ami opa ya zo pa wo. O ma bege ye ge goddaughter we yi ye ge ami na ya zo pa wo wu ya ya. Ge kini bi meri ogwe yiwari ana. Ibi asa rest ye ti bi ogwe yo. Umae. Ya gwa le we no ya mu bi asa rest opa ni ya wo mo. Cause any omo. Amagede bi e mase. Imo no guji ara asa rest. Ima gbon ni. E ta gbon wa fi egbe mo veri o. Ta lo ba na gya mo fi mi ma we ni Jesu. We we me. Omozuo wey dey pain. Omozuo dey dance, dey do. Ola wa lo ya so. You know wetin dem dey call saga? Ozuo. And the saga you with the truth. We are kpod you. So your coat according to your size. Aye. No be for who no get material. They say seeing is Oh, wait, wait, yeah, smart. Saloba dey give him a whole while when he has arrest. Okay, boy, you know. Yeah, yeah. Go where go, mama. Oh, yeah, true, ne mama, ya de gbeti we na go kan ni ma. Oh, yeah, true, ne mama, ma, eze yo. Eja, eja, problem ero. Mana, sisu we kama me nege be je be ya be allow gbe so wa mu we wa we me ma like me, me ma de like me we. Eja, problem ero. Lao, eti e baby, eti o sa lao, when you review any ma lao. Ma wa mudia he. E wa yo wa gba na, ige na. Oh man, I problem. Egi re nia. I think it's next month, abi? 31st, okay. He na also turn any problem. Also turn. Okay. Go. Well, no say there, say there gun e o. Ninu kun ni make na ge. Okay. Okay, now why I call my regards to the kids and your husband. Omo, now why I call, ciao. God bless you. The audio don finish. Let me pin this comment. We pin the comment now. Okay, she did it for a mission. For Frank Omozuo not to understand her mission. If you listen very well, she didn't say any negative things. Okay, now my people, for inside all this audio now wey we just listen to now, my people, patemata o, the killing now. Umana nyiwo meme, wet is your meme. You have to behave as a madman to rescue a madman. If Sylvia no send any audio give Frank about Mama Nora, Frank no go lose guard. Frank Omaswo no go for lose guard to Sylvia like this. A lot of women don come across the way. Did you ever see anyone wey fit record Omaswo bring come for us? The question o. Now, my people, una no still forget. Sylvia know say relationship no be forever. And Omaswo dey saga women. Remember o, no be my wife record Sylvia o. Na Sylvia dey record. Person wey dey record person dey always dey select words when e dey talk. Hello? If I dey record you now, I no go talk bad word. Na e matter. Na you go dey talk because why? You don't know say I dey record you. I don't know if you're understanding me. So remember say that Sylvia na him hold the recording. Na so the audio reach o. No, Omaswo no matter. That's sometimes I dey look Omaswo like person, no be only one problem dey worry am. Ọmọ bai. Because ọmọ meme, ese ti wa mo e na na. Ogwe na ko, which kind audio be this one? The audio na na na. No, my people, let's be sincere. Why bend the issue? Jawate the truth in my way. Not be because say I dey do am make I no saga Sylvia or I dey defend Sylvia. This audio now, is there any bad words there? Is there any bad words? It's like we're making another why agbon wa. Remember na Sylvia dey record o. Ogwezi ogwezi ya yabe. When I am recording you, I cannot say something evil because I know say I play I come outside. The audio is perfect. No insult. It's just a normal discussion. When me and my wife quarrel, the one wey we talk no worse pass this ones. So wetin you wan come talk now now? Wait, they no read audio. They no audio. If I do pe now now, I no tell where. Hey, ọpẹ́ no pa o. Which audio you wan play? No bad words. She did it because the Frank ya trust in her. The Frank now come turn now say this evil girl, your record of Aviori, your record of Aviori. Frank Omaswo, don't worry. Maybe another one wey you wan come play, that one go come still sweet. Or maybe na you come record them. Sylvia no know. If na you record Sylvia now, I go yeah. Say Sylvia really talk bad word. I go saga Sylvia. Yes. If you record Sylvia now, because Sylvia no know say dey record am, then I will not believe everything Sylvia is saying. No be when Sylvia dey record Mama Nora, I know say one come send am give you. I know say tomorrow saga go must come. Ah, so when Sylvia dey forward everything dey go for, why Sylvia don delete the one wey dey send come for you? I dey ask you. Nuzaga nusungu. When Sylvia, you say you smart. Before when you die, then die your boy, una hear. Sylvia don successfully open your phone. As Sylvia come forward everything finish. Wa se po women where? But women where? Sylvia know say e no talk bad words against any other person. Because for Sylvia to come your house again for the second time and you no know, get a Sylvia wa we only delete audio ya fe no we do akpe na. Sylvia wa we delete then oh where I. But Sylvia do it in order for you not to suspect. He forward everything enter phone. He delete am from your side, me for not suspect anything. You will be more, you no know say person enter your phone. Until now you consider the first Sylvia trouble. You no get sense, so I get sense pass you. Why do I always Sylvia me? If you know say Sylvia even record Mama Kevin, you no go even mention Sylvia name. When Sylvia come out the first day, talk say, "Gbele gboye gbe o, gbele gboye gbe o." That to get mama webu. You think say she dey joke like others. So Omozo, what's the normal delete? Sew your coat according to your size. What is the normal delete? Eh? No so wa gbon no gugbo eh. The recorder has been recorded. Why do I so? This recording, who make am happen? This record is so. Who make am happen? Not be you. I'm go too smart. When I go feel when anya, you are still under someone. You no get your own particular house o. A document I marry no, we are in Benue. Wata. Eva mai kata do tai. Wata. Ozuo. They give me document. Now here, here. I go put money for. But other people, oh, you say you want see the end. I take start. I take who no me no me no ma me de no gbu e. Musa wa na so the audio reach my people. Audio we hero o. According to Sylvia, Sylvia well, audio we hero. Apart from maybe anything that has to do with any other one, but maybe that tab no way, but no other audio. Ere mi wa se o. Ozo makon ewe we we ekpono na people. It's only a fool that will listen to this audio and say there is something in there. Ọmọ gbogbo ẹni black and blue. We do have here with Facebook, you do have so. All the things wey Sylvia talk about, you no fit prove one. Sylvia woman be let Lolly TV wa mamugo yoku Nigeria. There's me bagwa or ya pay the bride price. At the end of the day, ya na who we bride price. Whether him we whether him area boss ni agbe ni ariwe. When I go fee, una wey dey use me and my wife as prayer point. Why social media? Why do I zero? But ewi for social media, I no give for his house. When Mama Kevin no call me ewi for his house, the day when Mama Kevin dey talk say I dey stay with my wife, no girl stay call Okayani. Why not talk say we all stay call Okayani? Why sit by? Why do I zoo? I pity people who na the way you dey deceive with that your mumu audio, that your dead audio. Obama wa wene because you know say hand don dey meet you. See, I don cover your mouth for like 2 weeks. When my mate go now, Oba matter will still dey o. Aye gwale re se de kia wa. As we speak right now, anywhere dey you are, if you call that we man we, anywhere dey you are. A mumu update. No see where fi problem ni we you know. Only yet igbina say, only yet is igbina. Now your video that I call the repost. Oh, I saw one more. I think say na one better audio. E down with am. Which kind of mumu audio? This one the place where they think say they play audio. E get audio wey you dey play. I no fit pretend again. I say, ah no, see where I want for copy. Oh. Which kind of audio be this one? When I go fee, when no war, when I conference say three women, wey dey call 001, 002. You want be like Destiny Bagwa, but you don't get money reach Destiny Bagwa. You want to be like Destiny Bagwa, but you don't get the capability. You don't get document to take the fly. America where you already on now, now already Czech Republic for sure. You want to do 001, 002 for inside that your small prick because wo lalu say no good boy begging money. See that now see the way this boy take beg money for his house when he want to go do a burial marriage wey he say he do. But we like live video where I did my marriage myself. The man here disturb one beggar, professional beggar for that matter. A beggar no war. If another man marry somebody like Mama Kevin, una agboa. Me and you know say you don't like that woman. And that woman confirm am that they say audio the Sylvia be safe. Or send me oya si me me talent you egbe. Ye Kevin where ye take we blow yari. So meaning he not ready to give you the document. Do man no hear any car. Say not be Europe una do, and Nigeria una do. So now there you come from no say you really love her. You love a woman who is old enough to be your mother. Wa gogojo. Wa gogojo nusu wa mo. Egwe. Epemi osolo amu ebogbo e wa na vede ni we. Ye ga gele, mo na listen. Madam yo. If person wey really show omozo kpekus go swear this kind swear. Me me o, doesn't know, but me me ti we. Ini na yi gele mu idama. At the end of the day, ido awe mi, do ati egbe egbe bo we oni. Mo go mo ba we pemi pemi osula. O ga mo o ga emi. The day you lied on Mama Suzy Suzy was the day people know that everything they talk, not be all of them be truth. Not be all. I feel it care when it 20. Mo la dem trouser so na we na. Sew your coat according to your size. No be for who no get material. Nsun wo wa mo. Si pemi osula. That's the thing that this marriage is about to Hello. Mama. Mja o ni mo last speaker. Mama Mja. Hello. Happy birthday in advance. You need the faith. Iyo, happy Sunday. Ni yo be zie baba. Mama wa ma ye. Oh. Igwe mi ya tie, igwe bo, obi oha na, obi oha ne kene na. Ese ti mi ami ye, oke ja wo. Ya mi ami agbon ya ni ke. E ti mi ami Sylvia. Awa. Oja agbon yi dari oge. Kakabo. Okay, na na wo ma coin. Iye mu a World Cup, owu come. Be je na. What the list yo? Because you may get call. Oh, man, you may get call. Eme. Eme boy, eme boy na wa hin. You may get call. How can you imagine? Ya se gbe no wo kan no ro no wi eri eju wo wa. Onyo ikwe worst se. Onyo ikose. Onyo na mo, ala do mo picture give him anu pogi, ala do mo, ani mo la jano do show eh. Eh, Sylvia give show on you. Tewata. Oh, wetin I want saga. Imele page ya no dia dey. Tewata. Amu amu picture ni la dia o. You see ya ya la dia. Because you see ya ya la dia. Ogo dey Sylvia ya zege post. Eh, ya zege post on him. Eh, you na gege post. Odo, omo kan do azo yo zo. The fear of Sylvia. Then what? No ma mi o do me na ya no se. Wo pe wa se ti lo we ni ana. Iye lu, ima so ho, o wa gyo ho na coffee wo wa. Eh, coffee, you can't try it. Which kind of problem be this one? You want to talk to why are you boys wearing? Because you don't have say. Can you imagine? Anything, you don't have anything to say. You know when your boy posted the third baby with the WhatsApp? Yes, now. I posted a one in my gua, one in my gua, one in my dog gua. What one of the ta? What one of the ta? Not the little one in your way now. How do we ever want What was in Lena? Just imagine. What was in Lena? They confuse. Okay, how do you expect we don't need to defend here? Well, yeah. How do you expect it? You can be as you go, what my yet is when I go la lafi, when I go to aso, when I go to avie, or my little boy. Everything they see what I audio ni, or what can you everywhere. I got ben live video, or do avie, what's your finger? Where the, where did you walk out? What's it? Aduata, èmi agbamaro. Agwalo dafo, ke a dafo mi wona tu pamu. Enye wa bofu pam, pagale bi, pagale bi ko furi lele. Na really pagale bi ko. Enye wa, enye ke ma gere fitala we. Iye. E community gbola. Iye. Eh? E community gbola, e hwiri muwe. Wọ́n ní ìnáwó sọ̀rọ̀ kìí ṣe wọ́n wọ́n kìí ṣe yẹ kí dán. Wọ́n kìí dán because of ball right a period now. Kakabo. Ọ̀pọ̀ ọ̀rọ̀ yẹn gbé àgbébù. He will never forget in life. No, ma, almost was setting me. He regret him, no, yeah, almost was setting me, me, Mariana Maria, me, setting me, me. He will never forget you. He was setting me, me, Mariana Maria, me, Motia, mama. Èmi àti ẹgẹ, adulterous man, adulterous man yẹn kí, wá fi ẹni ẹgbẹ̀rẹ̀ yẹn. Adulterous man. Adulterous man, no. Adulterous woman, we no man money. Akọ ime pe nínú tó yá fílù pé bí kò ní. Your adulterous man is confirmed. Okay, wá sí la wá dey stamp jọ. Ayabo. Ẹ ṣe ti deny ẹ. At all. It's confirmed. How can you imagine? Ye Kevin no wa no wa mi ẹ orí àmì mi. Ó wá Frank Gadi orí wẹ ye Kevin. Ask me. Ìgbẹ́lẹ̀ ìgbà àbádọ́rọ̀ mọ́. Ask me. A shameless woman like that. Always Nadia. Always Yahoo dey saga wa. Ai fa ko ta na video we. Filemo kwari di ki alawa. Filemo kwari ki alawa. Kevin we dona. O filemo kwari ki alawa. Yeah, okay. No ya saga ye, no ya saga ivie. You are right. Obi we ga do gbo na ye Kevin egbe ma ho. Uvi aka mai. Ama we no ko ba be tunu. Okwo ba no mo jene. They are so stupid. That's imagine ya describe ya, mumuri ti ogiya. That's, I never see mumuri these people for my life. Ya kan gbe, ya kan gbe. Sylvia de ya jo. Sylvia de ya jo. Sylvia gbe ya gbe. Sylvia. 10-0 wa no wa wa. Sylvia is a meya, meya, meya. We ma get video. What are you saying? We ma get video ne Sylvia we no there be ne je. Ma so wo ko ge. When ne Sylvia tajo. Sylvia we mi ye jo wa ne. Ona promise ye we wa wa de gbere. Iya wa invite ye Kevin. Ye Kevin ade. Imagine. We ye ga ilo ye. Ye Kevin alaluwo ye are. E threesome. Threesome. Ebo na ite vinyari. Threesome ebo na ite vinyari. Sylvia said it yesterday. Yesterday was Saturday, na yes. Ni go video ni. Ebo na ite kunyari. Can you imagine? Eh? Threesome. Ata ebe no jana. Sylvia ta na. Ike vinyari. Oviari, Ije Kevin, Ije Kevin, no, no, Ije Kevin wu. Owe, owa wu. Ni na swa vie. Ebo na ga ize gbo, ga ize la, labijo, egwe ni labijo. Okuto ki amu gbo egwe ni. Ime mi ropa. Ime mi ropa. Three song ya ti ya ji ya, oh my brother, three song. Sylvia, call me. Oh, what, okay? Oh, no more city page one room. Oh, no more city page one room. If you ya mo ya ovio ko ya. Mo vi ya ji. Ye gwe ni break record Destiny Bagwana. Ye gwe ni ye una. We break it, odo ya saga we. Bagwana we we ni. Oh, I break it. Odo ya saga we no game, me yo we va. We no we me level. Thank you. We ya we va. We ya gena. Agbe ya gbe di pe, gbe di ebi ebi. Ohu ogbo wa ju je wo ko mo so. Wa lo de no ko la. Awu ye wa. Wa, na dog ya mu ba gbon. Emi dan ya na huro fo e bo wa na mi. Omo zo ma vie je be. Omo vie je mo. Ona vie je three song. Ona vie je gbe ari oku ya. You are stupid. You take the life, eh? In a fool. Agbe ya gbe ni special something in life here. Imune ni ati omu we. O ma mi wo pa. O ma mi wo pa. I will block you all la yo to te beji. This is so shameful. This is so shameful. This is so shameful. That girl said it yesterday. Oh, what you tell you, you not working here. Ya degbere, ya degbere. You invite you Kevin Ade. What do love you? Eh? Uwa ye go waja agu yo ge Destiny Bagwana ngwara we a. Be gena ye na na ye du egboni. Be gena, uwa ye ti ga support Destiny Bagwana. Ama gwa yo nya. Eya yo ma gwa yo. Ama gwa yo na wa mo wo. Ona akpo bojo. Ama go ni o ga plan eh. Wow, we waka, my brother, we waka. Abo almost everybody in live video. E ma no mo zo ma toast wo no ma gugwa. O ma gbera se. Ma gbera five. He don ma get toast. No ma se ti lo bi ke wo gun ya gun. Gun ya gun. No ma meti gun ya gun. Wo mo wo ba ya. I say devil. O mo wo ba ya. E devil no. We no be sunu ni jere. Ege na titi jare atiti na do ale le. Eni ati e igboge asaboro. Ni abo na gbegbeku. The live video. You understand? We le boy now. E boy na wa ha. Owi ye ku e. Asaboro we ya le la titi. Atiti oti ye no. Ama ege boy na kaja. Ito sta saboro ne. Okaja. Ina asaboro ne. E boy na wa ladia. Ikpe ano na saboro elele boy na wa junu. Ah! I mean, no matter le la saboro. No, you get like o. Ya se ba be sa. Like e na pe wa ya gba ina. Ba like e video ni. Get wa ma gba e. My brother. Agba e luga. My brother, in the ham when agba e luga. Who go still go tomorrow? Yeah, why they line? Some people dey call it in the street. Yeah, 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 yeah. Eh, what they call it? Kwa gbe ni ahia. Eh, what they call it? You know, disgrace ko sema. Even ye kokobiri. Iye ma disgrace ko bi ni o mozu ya disgrace ko edo. Iye kokobiri iye Senegal ya ma due. Bi no mozu ya. E bu ma le due. Egbe ki no mozu, egbe ki no mozu de da bi edo na. Do you know the painful part of it? Of a disgrace ya ma be se. Of a vivi ya, of a vi obai. Of a agbeli ya bai. You are saga ya. O se na te mo we deri ona. O se na te mo we deri oni. Ya na do ayi mi ame. Kakabona, okay, can you imagine? We invite your man, Adio Wawe. This boy, boy na aja mo ka Adio Wawe, boy na ki. Una wa ye video lele ya. Una wa so a video ya ya. Una wa video ya, no be one, no be two. Talk like say you go come talk say na mistake. We ni blackmailer, we ati wa we blackmailer. Omo so na gbofi, ya ati wa we blackmailer. No so. If you na put you inside phone, make it the blackmail, they make it the collect. Pastor Grace. Okay, my eye me. Honey. Iya ka mi ni gele ye video gele kuya. Wo mi de. Ah, mi no wo kan gwe, no gwe ko, wo mi o ma ge gwa se. Ma boy, mama gwe ma kese gbe because oni ye mi no ro ne gwe recording ye gwe. It's true. See, wetin be that? It's true. Ọkùnrin lórí náà mú hàn náà. Wọ́n máa hàn mí yẹ kẹ́mi gbé náà mi ó bọ́. Iye, èmi àti ẹ, ọbọ náà bù rẹ̀, náà bù bí sí gbé àgẹ̀. Ọ̀sẹ̀ kí yẹ kẹ́mi làwọ̀, yẹ kẹ́mi ẹ̀ làwà. Kakabọ. Ọbọ. Ọbọ yẹn ọmọ mẹ́tì gò fẹ́. Ọwé ruwa wò dá yìí. Na pass one. Na pass one. Na pass one na gbẹ wa gbọn. Ọ̀la sùn. Ah, wọ́n ní ugbe. Iye kẹ́mi ugbe. Iye kẹ́mi ugbe. Ugbe náà fi lè mọ́kùwà. The painful part of it. Ní má kẹ́ ẹ̀. Ebe, ọmọ zoro no se TV, iye kẹ́mi yo. Na bully, na saga, mo we. Even if you are not how shameful the woman be. God forbid. That is it. Oh, no, he love. Okhuo na, a wa mu yo to we. Iwe ege kie, e kikolo ne, oge boy na no ne gbe mara na, de no aze bo, o wa ze kikolo na. O wi ye ma ke ba ti bi yen. Yes, na, no, ma, no, ge me na ge ji. We wa think, eh? A da ora siti file mo kwa, e mo gbe ma hi mi ede. Una feel ya kwa because of this stupid boy ne gbe ma oho. You no get peacemaker again. But I get boy. Always, always peace with Facebook. Omo beti we peace da bi eh. Omo beti we peace. Yen saga omo, e boy na ta live video. Yen saga omo, wa ri saga omo. E saga ri lagbe, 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 lagbe. That's what saga omo. That's what saga omo. I say viole, viole, re na. Omo for saga omo. Can you imagine? Okpia, no okpia. Iye Kevin e go, e go re na. O e ge go na. Emi ne mozo wata. Yes, sir. Yes, sir. Sir. Yes, sir. Yes, sir. E no e ro. I done a video, I done a audio na we. Now you won't tell me. You first don meet me say I dey do saga before you come. And it's true. And it's true. Ye Kevin Mamira. Ami ayo na, Ye Kevin mi egwa, me ne no. Ona kan uyo. Ye Kevin mi egwa, me ne no ke mu la wa. So Ye Kevin cannot stop him. E ke wa ni ki. E ti o wa, they cannot stop him because ni agba e na agbo gba e ni. E shame and disgrace no wa le le no ke ga le le ki ya. O sa bo no le de gbe je wa le de na ho. It will give him more disgrace, more disgrace upon disgrace. Awo yen wa. O ke ga quality. Awo yen wa. Because me, oh, this boy will not stop. Awo yen wa. It will not stop. Well said, my brother. Thank you. Well said. Well said. Pastor Oni o. Do vione kere. Do vione. Pemi. Do vione. Wa via yo we. Okay. Sew your coat according to your size. Hello. Hello. When you speak out, you are going for somebody is trying to tamper our account o. Okay, go on here. Hello? Ida we we. Yeah. Great Enogie fans, yeah. Oma try not tamper account ma o, because now, about few minutes ago, now get a message from Gladys Favor. Or where again, you block account or again, you try the, you know, when you send a code, give five people. Ne, so you got send him a password, nigi, you know, you only watch you. So I was like, okay, no problem. So you gonna send me a password, no, send a girl, but, or we are sending me a password, a WhatsApp. Ni se do ni giyen. Or you make a call you were ban, you know, but now, the time I will care worry. You know, get a reply, or Maggie will reply. Almost so you will work now. Almost no. Because that's when you want it. Almost what? Why do I keep a lovers in a page? Why do I keep lovers? No, good boy, almost what? Man, you see the jealousy. Oh, you want get to now. You don't have a send you no bar because when he said, oh, he said, disturb you, disturb you. But when he send him a no bien, almost what Mudia, you send him a number where you are watching no get phone. You send him a number, okay? You don't get other reply where say. Where so And then it's about we can't. Please, oh, no get lovers, but careful, oh. Wala wo wo, they are so jealous of us right now. Why you legging in here, wala oh? All right. Almost always say you move. Who that one no? The audio go see very much. Mo ipe. Ipe ne. Oni oya ta we bu me de. Oni wa ya ta we. I dey call for Mama Nora. I dey call for Mama Nora. Dey no. January ma wa ya gbe Nora. Eh? Oh, boy, is a very, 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 very. Only do I put in audio. But the audio no mean anything. The audio no thing, then a normal conversation. I love it, man. You see record that me Frank for no say we really, Good evening. We really talk. Owo yin be send the egg, make na give my gele gun. Go on, yeah. Obanora, if you see anger, anger when the Mama Kevin saga yesterday. Video wey she do. Yeah, yeah, I watch it, but I never watch it yesterday. Anger. Ona ye wo mo na gbe na, una ga gbomo na uzo obo na afie. Emi ne Sylvia, Sylvia, emi ne Sylvia we. Sylvia we agbe. Sylvia we agbe, Sylvia we agbe. Uga mi anger. Uga mi no ga, uga mi no ga ta. Owo ga te go, go, go. Ogun gbeluwa. Ogun gbeluwa. So, ogun gbeluwa. Wa wo gbe ade. Owo wa no keke ni. Wa wo gbe muere. E Sylvia. E se we u myself. We, iya gide. Iya re. Owo wa. Iya, post ya. Iya, uga me veve no de. Tivata. Uga me ve. Me no ga we mi ga gie, igi ze gie na oku no bokele gba e. But wait, a video. E no get saga, oh, ya re kere. Yeah, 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 yeah. Yeah, it's a view, yeah, view body, yeah. Mama, me, yeah, it's a view body, yeah. It's a view body. Owe recording ni. Owe ma pe fo. Onu ma pe fo we 1 year. Wa bege. Iya, ina wo kuna. Ina wo bogele din ya o. Could you believe it? When after ya, ya we video phone, eh? Iya we video phone, iya gwe wo wara. Where na? Where na? Kakabo, kakabo. Where? Ovie kiani. Ovie kiani. Oh, ma bege so we ya lele si ya take. Ọmọ zo wa zua. Ọmọ zo wa zua. Odo agwe ye ke vi gwi. Odo agwe de de ni gwi. Oh, umaiti go vi emi no vi kan we. Umaiti dia kalat. Emi ya o wa go we o wa temi o wa ranu yo to. Ge disgrace nu mu yo me gbe. Iye ke vi ve do to ge. O wuni e ye ke vi ya ladian. O le ya ladian ve do to a lo so a fi e. Kai. Ani ye ke vi no ma ma o ede de. We o me 30 years. And again we 40 something years old you. Unu po we ye nu ya bi o me 30 years. Yeah, e wa ni wa na e talk deceive almost wo. Omo ge, ure 60 years, ure 40 something years. You know my year. E kwe mu rude kia ne tun una abandon obi we. 7 months a year na. Omi ne igwe egwa. Na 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 na. Omo ne ne. No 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 no. Ne kwe mu. Unye wa. Boyfriend we ni, boyfriend we ni, boyfriend ole central no mu kia ni e. We. E then emi ni me wish a guy ni e. Iye wa gbe, ede no de ni a gbe, omo wa mu die, ni omo wa mu die nke ka bo video e, iye send gi no gi. Another disgrace o regbe la we gbe. Eh, ma la gbe na. That's what I wish for you. Eh, ma la gbe ya gbe do pa. Yeah, gbe o. Me ni me wa no sunu da anything. No dey scooter ni bege, no ni o de anything. Okwe mu. My brother like we boko. Now, my people, let's listen to Osula. Let's listen to Osula. Adawe o. Edabado Isagbe. Sew your coat according to your size. No be for who no get material. Testing is believing. Hello, mama. Hello. Hello. Hello, Investor. Wa talk pe. Oh. Ni mama. La mo ye speaker. Imo yo, ori speaker. Ori speaker ne. Maro. I greet everybody back about over here. When turn when no say no ga no. Ona on ne turn Sylvia, ye ya ke ogen we ya na do asaga Sylvia. Thank you. Oh, no. So anybody no man lu enwan re. O ma ni o pe gbere gbo be gbo e ohun tan no do wetin e control. E je wa saga fi Sylvia ne to me to saga we. Kakabo. O ti e lu we rere. For real. O me ngo to tu me ngo. O tu e lu we rere. Kakabo. So wa ya kakabo lu enwan wa. O be mi ke no we Sylvia we gun o to be gun agu e. Wo gbe bi o we ke ni according to ya ni fi e ko se me gi. Yeah. Block yan pe. Mo wele ke ni abe Sylvia na ni yen obo kan wa obo kan ya obo kan na ni yen. Ogi ogi ogu we. Ku be ye we do obo kan na me gbe so e no. Yes. Obo kan o ni normal eye e ti ni yen we. Kakabo. Ku tele ko to ga ya gun na e ti ni yen we. Kakabo. O be to be be so na aro. E to na be ro o ka be ta ni live video. E mu gwa mu ele. E mi no e me ta na we ma ka be ta ni live video. No be no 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 O bi we video. O ni na cover e. O ni mo picture ya cover that way to make sure egbe e. Asikpa ka Bruce Lee. Asikpa ka Bruce Lee cannot face the camera, mama. E ti the camera. Asikpa ka Bruce Lee e ti the camera. Thank you. Kakabo. Ona post e. Ona post e. Picture Sylvia. E picture Sylvia. Evata. Ona we picture Sylvia. Ona we ti o we ma dey smart. Ona we post on ya fi me na mi. Ya ti Sylvia bani no e to post ye. Maso. Ore blogger Sylvia ya fi e. Ore ri ato aproko mi e aba me na mi. Okay, gbe Sylvia me a bere yi. All the people talk about what is Sylvia not John or what is talk, we must dey smart. Eh. Only person only ba why, only ba why oppose. Okay, only ba why. Oppose. Only ba ya ko ni family Sylvia. Okay. Because I mean, I want going on the wages, but on there. Wọ́n gbọ́ yọ ni. Okay. Okay. So, ọ̀nà bọ̀ sẹ́lá tẹ̀. You believe we Sylvia Ọ̀wé ni àyè lè gbẹ́ ni. Ọ̀wé Sylvia, ọ̀wé mọ̀ mi lẹ́sẹ̀ kí àyè lè sọ ẹ̀ ayé. Ọ̀wé mọ̀ sí yẹn gbogbo ẹ̀. Ọ̀wé àyè lè pè Sylvia ni, ẹ̀ lè sọ mọ̀ mi lẹ́sẹ̀ kí àyè lè lọ́wọ́ ayé. Ẹ̀ lè gbọ́dọ̀ gbọ́ mi. Lànà bí kí àyè tí. Èmi mi wọ̀ wá mi wá gómìnà ẹ̀. Ẹ̀yin ní ìyẹ̀kọ̀ ẹ̀ tí. Ẹ̀ kí àyè tí. Ọ̀ ìnira. Obi eke a ti. Na no bi eke a ti. No erugwe ni. O be ne ni ju gwe ge no gbiju e. O mata mi ma. Omata. E no ya wi ku ere se kagbo. O mata mi ma. Omata. No soon. E no yo gun gbo, ogun na gbe mo je, ogun na gbe me gbe mo gbe je e no yera o be dopa. O ma ita. Iwe na, no yo, osi o, no ya mi no mi yo ku. Omo zu ona ge, obi eke a ti na. Ona ahu girlfriend osi o Libya. Oni gi la we bu yan gi deport oni ne, oni ya ri o kan, oni omi obi o di no ri e. Omo zu e mo mo, o so na dis na de iga wi ya bi e. Obi ke do ga yo wo, jamu da wo de ne your money, ju wo gile, wo gile yen. O wo nya money. Mo ma bi e. Omo. Agwe ki ada, no, no, wa obi ki a ti. No, so wo. Wo father doctors. O tun wa yes na ju we gba wa e wa we father doctors ni. Obi enu we. Yes, wo ya gba wa e wa. O ya gba wa e yes. I thought it was father ni. Can you imagine? Iju na ya ge, iju na ya ge. No gbo fi no jo na mu ye ko wera. U pa te ju ni, u ju ni. No wo. Bebe o nwe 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 ya wo si o ya wi je. No ku na gbo e. Ye no bi o ye, u se Jehovah no no ku wa ge. Ige ju le te, ki ata no ku yo e. No wo sa se yin ki ge, ki a se no su wa ne ku emu. Ige se fa clean marriage. O ta fo me, o ta fo me. E ku emu gbe na ho wa. E ku emu e. Una fi lo wo ko na fi kala wa, ke bi o kan tun ni la wa nu zu wa gbon. Iko bi u se Jehovah. Ogun yẹn wa. Ogun wa na te ka ide yo we. Ogun yẹn wa. People we ni lo fo ne ba fa. O tu ye Kingsley. Ni ya mo tu ye Kingsley e wo Jehovah. Me to fa le ya kwa. O te na mi ya si mi ya e. Ni na mi ya si mi ya e. Correct. O tu ye Kingsley. Me to fa le ya kwa nya we. Correct. Ni ya mo tu bo ju ye. Agbọn agbaya, ẹyin ni gbaya. Awe mi kina egwe. Uda, ẹyin ahin. Bí gbogbo ya we, Juliet na, sase, ne kina se na. Ba ti me ni fie. Bo pa, ne to fa le ya kwa. O to obi ju ni fie. Can you just imagine? O ye me mu ya ne. O to na we ya si mi, o ge me ta lo ne. O we, ne de ki a lo we so ni, lai, lai. Mi a be su gbe da, da, da. Mi ti lo le ro we, mi ro we yo bo. Wa bo de ju wa we a wa zu wa. Ah? Me gbe ma na mu we. U na da nyo na tese bulu kele. A ke si o, e lo we yo e pise. U ba gi e. A na ne ko emu. U wa nyo ne. U ka so a fi e ka be. E conference call. U ma gi jere. A go na so de fi mi ke be ke ati. Ne ko emu. Ne ko emu o we. E lo bi o se Jehovah ne lo aka. Ọkpọ mi Jesu n'oge, ọbẹ ma sa enu, ẹgẹ nege ana mo kore. Ọna ge kwa ya be ge wo bo. Ni ya na ni eze, ihe ke je oge ya kere. Ohun dari osu la wa o. Ohun dari osu la wa. Ihe ke je kere, ohun dari osu la wa nu wa gba, ifa gba wa gbe wa wa wi eke. Wa bi na kere gbogbo wa keke wa keke na. Wa gu ya. Wa keke rumo yi. Wa te hiye kwa un san. Awe wo pi. Omo no si be na san we koko. Wa gbe o. Awe un dan. U be na yi lo. E ni we na wa we Juliet na be wa pa. E wa si o gi fi. U we kios. E ko sa ya ki mi na ra. Na we na ya we ya ho e wa pa. We kios. E kios. Awe na wa ho e wa pa. No ho wa gbo we. No we na te ki ate. Gbogbo ìlà lára gbọ̀ntán ní gbẹgẹ, James Nera. Gbogbo ìlà ìgbé, gbogbo ìlà, ọ̀là ìjọ ẹ̀rọ sí lè gbé. Ọ̀là ìlà ìjọ mọ̀ sùn wọ̀, èbí tó dẹ̀ gbé. Ọ̀là ìlà ẹ̀rá, iye kí àìtí náà wíyẹn yẹn kàn tí. Ọ̀là ìgbé náà sùn wò ló wà wípé rẹ̀, ìtàkàgbó. Àwọn yẹn wà. Ẹ̀rọ náà wà ní ló wà wípé, ẹ̀bí lòun yẹn ló kíkọ́ rẹ̀. Ẹ̀rọ náà wípé rẹ̀, ó bèbí ìtàkàgbó. Ẹ̀rọ náà wọ̀ mọ́ wíṣẹ́. Bíbí lè tẹ̀sán náà gbé náà wíyẹn rẹ̀ wẹ̀. Wà gbẹ o. Mi àtúwẹ̀ ẹ̀ wẹ̀ báàkù. Where's the mama? As a distraction, yeah. Oh, when we see Jawi and Wagboa, because when no say any. Me na go na give me, me na give you where. When I me play where. For real, for real. Yeah. So, ni. Oh, me no wanna go here. You know, we gonna gossip with the group call. The group conference call, we conference. Yeah. WhatsApp. Oh, when go there, gossip, we are talk, we don't see it. You know, péjọ, péjọ, péjọ. If man be say, well, you no get no matter what, no. You no get no for our way. You no get in. Exactly. He has to play along. Péjọ, we péjọ, yeah. I don't get in. So I say, they say, péjọ ba ni. So I'm also la lenu wo hua. O ne wa wo mo, ne wa wo ije we o, ye no ya ke saga e. O bi ye Kevin, no bi o Pakistan. Ile bi ke. Eyo pa no to pe, na na value e. At all. O ko en go no si gbugbe. E no do. O pe guleti. So na gonna peace to reign. E no do. Wa sun wo. E ro mo de ugbe. E wo do. Where's he? Ojao, somebody just sent me something. Omo wa send it me. Sylvia. Sylvia tete if you way. Sylvia. Share this video. Sylvia. Eleke bato. Wa ma wa gbon. La odo wọn ni a post ve na yi. E won a post ira ni hin abi yo e. My elder sister, my elder sister dey media. Na Mama Laura no my elder sister. Ai, mete we ira no. I double dare them. Let them post my mom. Oh! Oh, why double dare them? I double dare them. I English that was Elena. We are now where? I got the video pare na. One girl no re, exactly, exactly. No. Okay. Oh, well, I know say my mama no in the, my mama no, he no get my mama noodles. He ask me say he get am. Only a last fight. Okay. The last fight. Okay, ask arrest or turn it now. I don't know. I don't even get to know her name. A last, when speaker. Arrest speaker, yeah. When he no Italy, no Italy. On, he said he would do it the last fight. I double dare you people to post. I purposely sent Frank my mom, no, my mom picture, post it. Okay, because maybe, and then almost we got posted around you. And then we got posted around you. Maybe then you are going to go. Now beg you no right, man. I know. I know. Okay. Ama we igbuna na igbuna na. Ne igbuna na ya fo. Ne radio ni, ne record ni me ya fo. As Frank you we. I double dare you people. Oh, Sylvia, Sylvia, smart sha. Why you away? Sylvia, why you away? You know, some people, they really think you need to play the role of a fool just to fool the people who think they are fooling you. He may wait guy now. They better, they better, they better. The guy now take me. They better, they better, they better. Ntaba, ipare boni ba, they better. Oh, if investor say, yeah. They better, yeah, they better. No, I say I double dare those people to post. Oh, you need to think, you need to fool the fool when you are taba. No, all those people wey dey think say they're too smart. Yeah. You just need to play fool, follow them to get whatever you need from them. And so sometimes you have to play a role of a fool. You have to play a role of a fool just to fool the people who think they are fooling you to get whatever you want from them. Fine, everybody dey blame me now. You want to be a second wife? Yes, if I don't play the role of a fool, I go take reach here. Exactly. So, you wa vie wo do. Owe vo hin, you wa vie wo do. You wa vie the platform. I'm looking for your cloth. Some of us were not so, Sylvia. For like 2 days, eh? The picture when you are talking about Let me clear, investor, let me clear this part. Okay. You know, yeah, I hear where Oya post a picture, picture. That is my senior sister. A senior sister is a presenter. Okay, with TikTok. A senior sister very media, or they active with TikTok, well, well. Now she be the woman wey dey 51 years, wey dey get belle, no easy. Ah, now she be the woman wey dey 51 years. When When he get belle, e no easy. Wa gbe congratulation the family, man. Congratulations, 51 years old woman, abi. Iye Kevin Owa, ọmọ mẹ́ta, ọmọ mi, ọmọ bi ẹ. Okay. So, on your day, and a picture of a viola, okay, je page senior system, on I have the picture lad. Wait, agwa lwe. He know the picture. He know the kind of picture when I want make she, make them post. Ah, so, ah. Come here, go and get post a picture of you. I'm happy to send video. If you still post now, you know, say they go want come do like say they be boss. They fit still post now. You know, I mean, I go still do my work if they don't post them. See, you are stubborn, babe. Make they, see, if they cool down, me I go cool down. Oh, if they cool down, you know, not there, Asikpa Bruce Lee, where? Asikpa Bruce Lee. Eni ni let not meet me, mune, ogele, yeah. Asikpa Bruce Lee. Iye go mu ene, iye go. Okay, iye go, iye go, gele mu ene. Iye go mu ene. Iye go, iye go. Very famous. I see you. Asikpa Bruce Lee. Are we called on Facebook? Yeah, yeah, yeah. Yeah, if you want more, so, what the truth in my way. Oba wa we no, no. I don't mean that guy. Yes. E macaroni no mu you. By now, by Indomie no mu you. Why change any? For where? I don't. It can never. If you Oh, ni go go. Ya ma mi go ya ri for na mi go ya change. They can never. They don't fit. They don't fit. But we fit still help them oh, as a good people wey we be. We fit still help them. We get the one wey we say we never use. Na donate you, right? We fit still help them. You know, no, I donate. Ya wa ja ne, o so pa ni, e wo gi ma ni ma, baba ejo. But we still fit help them. But